Noj qab nyob zoo txog tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias kuv tus hluas nraug nyiag tham kuv tus phooj ywg. Yog ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug me viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Nws kuj tau hais tias kom kuv muab tham rau peb tau mloog saum huab saum cua. Txawm yog kuv tham tau zoo li cas los thov tsoom phooj ywg sawv daws ua lub siab ntev nrog kuv koom nws zaj neej neeg no thaum pib kom txog thaum xaus. Yog li no, kuv yuav tham raws li nram qab no. Nyob rau xyoo 2011 ntawd, ces kuv ib tug phooj ywg wb yeej sib raug zoo thiab sib hlub heev. Ces kuv tus phooj ywg no nws lub npe hu ua Paj Kub, ho nws tus niam hluas lub npe hu ua Sua. Ces Sua txawm tham tau ib tug Hmoob Meskas, ces nws txawm hais rau Sua hais tias kom Sua mus saib nws. Ces Sua txawm hais rau nws hais tias nws nyob qhov twg es Sua twb tsis paub hais tias nws nyob qhov twg, Sua yuav ua cas mus nrhiav tau nws. Ces nws thiaj li qhia lub chaw so los yog hais tias lub npab phav ntawd rau Sua. Ces Sua txawm tuaj yaum kuv hais tias kom kuv ua Sua khub mus saib Sua tus phooj ywg. Kuv thiaj hais rau Sua hais tias es koj tus niam laus Paj Kub ne? Ces nws thiaj tau hais rau kuv hais tias twb yog kuv tus niam laus tsis nyob lawm, nws nrog kuv niam nkawd mus rau nram teb lawm es nkawd tsis nyob lawm es kuj ua kuv luag mus. Sua wb thiaj li mus saib Sua tus phooj ywg nyob rau nram tab laj. Ces Sua tus phooj ywg ho coj tau ib tug kwv tij nrog Sua tus phooj ywg los thiab. Ces peb txawm nyob hauv hoob tes txiv noj ua si. Ces Sua tus phooj ywg txawm hais tias kom Sua nkawd tawm mus sab nraum zoov, es cia kuv thiab nws tus phooj ywg wb nyob rau sab hauv hoob no ib pliag nkawd mam li los. Ces kuv txawm hais tias kuv tsis nyob, yog neb mus lawm ces kuv yuav mus thiab, kuv tsis kam nyob. Ces Sua tus phooj ywg ntawd txawm hais tias kom kuv kav tsij nrog nws nyob, nws twb yog kuv ib tug nus thiab es kom kuv kav tsij nrog nws tus phooj ywg nyob. Ces kom kuv yuav li qhov nws hais vim nws yog kuv ib tug nus thiab nws yeej pom zoo kuv tham nws tus phooj ywg ntawd thiab. Ces kuv txawm hais rau tus tij laug ntawd hais tias kuv ua tsis tau, kuv nyob tsis laib li no. Yog hais tias neb tsis nyob ces kuv tsis nyob thiab es kuv yuav mus thiab os. Ces Sua txawm hais tias kav liam, yog hais tias nws tsis kam nyob ces kav liam txhob muab nws yuam nyob es cia peb sawv daws nyob ib pliag xwb, es wb twb yuav mus tsev, ib tsam kuv niam lawv los txog es kuv tsis tau mus ua hmo rau lawv noj kuv niam cem cem kuv os. Ces Sua peb txawm nyob ntawd tham pem ib nyuag pliag ces Sua wb txawm tawm los yuav mus tsev. Ces thaum Sua wb tawm los txog sab nraum no, ua cas muaj ib tug Hmoob Meskas nws nyob rau sab saum toj ces nws txawm hu wb hais tias kom wb tos es nws nqis los nws nrog wb tham ob peb lo lus tso wb mam li mus. Ces wb txawm nyob ntawm kev tos ces nws nqis los txog ces nws txawm los hais rau kuv hais tias wb tuaj mus dab tsi. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias twb yog kuv nrog Sua tuaj saib Sua tus phooj ywg hauv xwb. Ces nws txawm hais tias los es koj puas kam muab koj tus xov tooj rau kuv na? Ces kuv txawm hais tias koj hais kuv los? Nws txawm teb hais tias yog kawg. Ces kuv thiaj li muab kuv tus xov tooj rau nws ces wb thiaj li tau sib tham. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias yog wb yuav mus tsev no ces ib pliag nws mam li hu xov tooj tuaj nrog kuv tham xwb. Ces kuv txawm teb rau nws hais tias ua li ntawd mas wb yuav mus tsev yuav tsaus ntuj lawm thiab, tsam ces ib pliag cov laus cem. Yog li ntawd wb thiaj txawm los lawm, ces nws thiaj hu xov tooj los nrog kuv tham, thiab nws thiaj li los saib kuv pem tsev. Wb yeej sib tham yeej sib nyiam. Ces hmo ntawd nws txawm hais rau kuv hais tias tsaus ntuj lawm thiab lawv yuav ua concert hu nkauj no, es seb peb puas kam nrog nws mus saib lawv hu nkauj ua si thiab. Ces kuv txawm hais tias tau kawg, mus los mus. Ces kuv txawm coj tau kuv ob peb tug niam hluas thiab kuv txawm mus yaum Sua thiab txawm mus yaum Paj Kub uas yog Sua tus niam laus. Ces peb txawm mus txog rau nram tshav pob, ces peb txawm mus tua poos pob ua si thiab peb txawm mus saib lawv hu nkauj ua si. Ces kuv txawm nrog kuv ob tug niam hluas peb tua poos pob ua ke nyob rau ntawd. Ces nws thiab Paj Kub nkawd sawv nram qab. Ces xyov nws twb thov tau Paj Kub tus npawb xov tooj thaum twg kuv twb tsis paub. Ces peb ua si hmo ntawd txog ib tag hmo xwb ces kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias lig lig lawm es kom peb los tsev. Ces peb txawm los mus tsev, ces nws txawm thauj peb los mus txog pem tsev. Ces nws txawm rov qab los mus rau nram nws chaw so lawm. Ces Paj Kub thiab kuv tus hluas nraug los yog kuv tus phooj ywg nkawd txawm sib tham. Kuv yeej tsis paub tias nkawd sib tham kiag li, tab sis ua li cas peb los pw hmo ntawd, ces thaum yuav kaj ntug ntawd kuv txawm ua npau suav hais tias Ua cas kuv mus txog rau tom Paj Kub lawv lub tsev, ua cas kuv txawm tawm plaws mus txog ntua ntawm qhov rooj xwb, ua li cas Paj Kub thiab kuv tus phooj ywg ntawd nkawd ho nraus ua ke nyob rau ntawm ntug cub. Ces kuv pom dheev li ntawd xwb, kuv txawm tig loo los rov qab los rau tom tsev no lawm. Ces ua cas kuv tsim dheev los xwb, kuv tsis paub hais tias ua cas kuv tus npau suav no nws yuav thwj tshaj plaws li. Kuv txawm xav hais tias kuv yuav mus tham qhia rau kuv tus phooj ywg Paj Kub ntawd. Ces ua li cas kuv sawv los txog nraum zoov no xwb, kuv txawm pom ib lub tsheb lus tub nres rau tom lawv lub qhov rooj. Ces kuv twb poob siab nthav, kuv khiav ceev ceev mus txog ntua. Kuv mus tshwm plaws ntawm qhov rooj xwb, ua cas kuv tus hluas nraug txawm sim tuaj nrog Paj Kub thiab nws tus niam hluas Sua thiab nws tsev neeg lawv nyob hauv tsev lawm. Ces kuv pom dheev li ntawd, ces kuv txawm tig loo rov qab los mus tsev li kuv zaj npau suav ntawd lawm tiag. Ces kuv txawm los nyob tom qhov rooj no ntsia, ua cas kuv tus hluas nraug ntawd nim los muab Paj Kub thiab muab Sua nkawd thaij duab tsuag tsuag. Ces kuv kuj xav hais tias tej zaum nws yuav los saib kuv thiab, tab sis ua cas nws cia li caij tsheb ncaj qha los mus tsev lawm xwb. Ces yog li ntawd hnub ntawd peb txawm mus pov pob, ces kuv thauj Paj Kub wb mus txog nram tshav pob. Ces wb txawm mus pov pob, ces xyov yog ua cas nkawd twb sib teem nkawd li cas lawm thiab. Ces Paj Kub txawm khiav ntawm kuv mus lawm. Ces nkawd twb mus sib ntsib mus nyob ua ke. Ces kuv yeej tsis paub kiag li. Ces kuv txawm nrog nws tus niam hluas Sua pov pov pob. Ces ua cas txawm pom nkawd kwv ib lub kaus los nres kiag ntawm wb ib sab, nkawd txawm los pov pob ntawd thiab. Ces kuv pom dheev ua li cas yog nws. Kuv chim siab heev, kuv thiaj tau muab lub npoj pob tib txawb nws lub plab. Ces nws khaws nkaus lub pob, nws txawm pov kiag ib pob rau kuv, ces nws luag luag rau kuv xwb. Ces kuv chim chim kuv thiaj li khiav los nyob rau tom qhov neeg tsawg tsawg tom no lawm. Ces cas txawm muaj ib tug Hmoob Meskas laus zog nws thiab qig taub zog nws, ces txawm los hais rau kuv tias kuv yog xeem Hmoob dab tsi, kuv nyob qhov twg tuaj. Ces kuv txawm nrog nws tham tham ntawd tag, ces nws txawm nrog kuv ua ke ib pliag. Ces peb txawm los mus noj su ua ke. Ces Paj Kub nkawd yeej txhob txwm ua khib khib kuv. Nkawd mas nim ob leeg saib nws lub xov tooj mas nim luag ntxhi xwb, tab sis nws twb tsis paub hais tias hauv kuv lub siab nws mob npaum li cas. Ces yog li ntawd ib chim tsaus ntuj, ces kuv txawm thauj Paj Kub rov qab los mus tsev no, tab sis Paj Kub txawm ho tawm mus yuav dab tsi lawm. Kuv thiaj tsav tsheb ceev li ceev los nres kiag ntawm nws ib sab. Ces kuv quaj quaj, kuv ua kua muag poob dawb vog, kuv hais tias cas koj siab phem ua luaj. Ces nws hais rau kuv hais tias siab phem li cas nws twb tsis tau siab phem rau kuv. Ces nws cia li cev kiag tau ib xeem nyiaj rau kuv xwb, ces nws txawm hais tias kom kuv kav tsij thauj Paj Kub mus tsev, es muaj li cas nws mam li hu rau kuv ib pliag. Ces kuv chim chim siab los ua tsis tau li cas li lawm, vim kuv yeej pom ntsoov hais tias nkawd yeej sib tham, nkawd yeej sib hlub heev li. Ces yog li ntawd kuv thiaj li rov qab los thauj Paj Kub wb mus yuav zaub, ces peb txawm los mus tsev lawm. Ces txij hnub ntawd los mus, kuv thiab nws wb cia li tag li ntawd lawm xwb, wb tsis sib ntsib tsis sib noog moo ntxiv lawm. Ho nyob li ntawm Paj Kub nkawd ces kuj hais tias mus txog tim ub kuj tseem hu hu los thiab, tab sis nkawd sib tham tau nyuag ntu xwb, ces txawm muab tso tseg lawm thiab no. Ces dhau li ntawd los kuv kuj ua tau ib siab los lawm thiab, vim rau qhov hais tias wb los nyuam qhuav sib paub tshiab tshiab ntawd xwb, ces kuj mob siab tsis npaum li cas thiab. Ces txhua txhua xyoo kuv yeej pom nws los tas li, tab sis nws tsis quav ntsej kuv, kuv tsis quav ntsej nws lawm. Nws ib sij nrog ib tug hluas nkauj, ib sij nrog ib pab hluas nkauj xwb. Tab sis mas ntawm kuv ces tsis muaj teeb meem dab tsi txog hais tias kuv yuav nyiam thiab yuav ntshaw nws lawm, vim nws yog ib tug neeg siab coob heev li. Ces kuv yeej pom nws los txhua txhua xyoo tas li, tab sis nyias muaj nyias tus lawm ces nyias nyob nyias lawm xwb. Yog li no, kuv yuav thov tshaj tawm rau ib tsoom phooj ywg hais tias, tsis yog yus tus viv ncaus tiag tiag hauv tsev ces lawv yuav xav siab phem rau yus li cas los yeej tau. Es yus tsis txhob mus ntseeg ntseeg tus sab nraud, tus sab nraud ces txawm zoo npaum cas los yeej tsis npaum li yus ib tug viv ncaus nyob hauv tsev kiag, yog niam txiv ib plab yug. Ces yog li no, zaj neej neeg kuv muab tham los xaus li no xwb. Es txawm kuv tham tau zoo li cas los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv uas yog tus tham nws zaj neej neeg no thiab. Txawm yog koj hnov es kuv ho tham tsis txhij tsis txhua tsis ntxaws li qhov koj muab tuaj los, thov koj ho zam lub txim rau kuv thiab. Yog li no peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tom ntej no. Ua tsaug ntau.